Toqtamasqa háwes etemiz, layk basamız, niyet etemiz. Bunnan da zorı bar ma? Shúkirshilik te etemiz, ázizler. Ájayıp úy-jaylar sizdi kútpekte. Ájayıp úy-jaylar usınısı dawam etpekte. Dım jaqsısınan, tis-tırnaǵı bekkeminen, tórt xanalısınan, 7 sotıklısınan usınayıq bir sizlerge. Socializm 25tiń jolı, Nazlımxan degen kóshesiniń atı, bir sup-sulıw bolǵan kóshede 55-úy satıwǵa qoyıldı. Hár bir bólimi, hár bir bólmesi júdá jaqsı jaǵdayda hám de ıqsham zamanagóy tiptaǵı bolǵan usınday 2024-jılda remontlanǵan, ayırım zatları qalatuǵın úyge, imaratqa 365 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen baha boyınsha satılajaq. Men ırzaman, mına jay, eger men jay izlewshi bolǵanda alar edim. Bul jaman baha emes. Mınanday futbol oynawǵa bolatuǵın keń, tazalıq buwını, hájetxanası, shomılıw, kir juwıw bólimi bar úy ılayıq, jaqsı baha, ázizler. Ekspert sıpatında, reklama pulın alǵan adam sıpatında emes, ekspert sıpatında aytaman, bahasına ılayıq. 93 kodı menen 770 40 50 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq jolların, ilajın, imkaniyatın úyrenemiz, asıqpay, úsikpey, oylanıp sawdanı baslaymız. Keyingi usınday maqul bahadaǵı tez ótip ketetuǵın úy-jay, kvartira, jer orınlarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.